Sick. What happen? What happen? Unu find mi. Listen, Ras, morning. Mi a hide from unu, yuh know. And seh, mi a look hairstyle, mi deh a fight fi put on di eyelash dem. Mi deh a proud a di top teeth and di bottom teeth weh a do later. And all sort a, hear mi now, mi a hide from di royal crazy dem, fuck dat. So hear what happen now. From around 6 night to 6 mi up, yuh know. A what time now? 10 to 9, so 6, 7, 8, 9. 3 hours up, mi up now, and a go wid miself, yuh know. Do all sort. Mi play Jim Reeves, mi gwaan wid miself. Mi see one pigeon deh so, mi seh di pigeon a Rochelle. And I went on and on within my own element. Mi seh, morning. Happy, what happen? Nuh-uh. Yuh find mi? Yeah. Yuh likkle bugger, yuh all mi hide from, yuh still find mi. I love you, Papi. What's up? No, yeah, yuh in Jamaica or a different place? No, I'm in Dominican Republic. Oh. What? Remember, mi did a tell yuh about di visiting something? Yeah. But mi nuh, true, mi did lost di voice, but mi never did remember what yuh seh, like. But true, mi did a text yuh, but mi nah get yuh, that's why. Papi, it's a hard road to travel, son, and a mighty long way to go. Whole heap a things, whole heap a journey. Mi never know dem have visiting trip. Mi never know dat. What? You have to speak up clearly. I'm not hearing you. No, mi seh mi granny did a tell mi bout visiting something, and mi a seh, wow, mi never know dat. Visiting something from where? England, America, Canada, where? Be more specific, 'cause you're very intelligent, Papi. But talk to me. England. Okay. For England. Yeah, yuh have different stage of it, but yuh have to have people fi sponsor yuh, all kind of something to it, Papi. Yuh have visiting visa, yuh have work visa, yuh have emergency visa, all sort. Mi know yuh want tour di world, but yuh time a go come, baby. Mi not even know who can help mi, 'cause mi really want deh round yuh sometime. Papi, yeah, how much now? 12? 13? 11 still? 14. Bumboclaat, likkle bwoy, I saw yuh grow. When I met you, you was 11. Mi did young dem time deh. Yuh still young, don't mind yuh. Yuh young as a 14-year-old young bwoy. But if yuh have somebody weh a 10 now, dem woulda tell yuh seh yuh old, yuh old bwoy fi dem. 'Cause yuh older than dem. Yuh understand? Papi, I saw mi did destined for foreign when I was young. It takes time. Everybody have dem own responsibility and journey, and everybody see di bright side. Yuh understand? And it look so easy, but it's a long road. Yuh understand? Papi, yuh something a freeze up, baby bwoy. Papi. What happen? Yuh right, crazy. Papi, something a freeze. So hear weh mi a seh to unu now. So hear mi now, mi wash mi hair, mi gel it up, mi seh mi a go put on mi wig. Mi and di eyelash dem a fight. Di eyelash dem drop off round six time. Yuh want sponsor? Who want di sponsor, Papi? Kadine Peak. Stop call out mi name, Kadine Peak. Yeah? Internet a freeze up. Papi ambitious from long time. From him 11, mi meet him. Watch out, watch out, Larry. Whoa. Can you know what happen? I'm gonna chop off the ear and like, everybody. What happened with the man, the Mi deh a gym. Bumboclaat. Jimmy Toure, man. Queenie, get fit with me, Queenie. Aye. Jay, yuh see mi tell yuh fi call mi. Yuh never hear mi tell yuh fi call mi. Yuh see mi that call. Leave her girl, little girl. Yuh know, yuh know seh mi seh mi a gone mum yesterday. Yuh know so much problem mi have, little girl. Mi memba nothing bout yuh. Mi know seh yuh nuh memba nothing bout mi 'cause yuh full a problem. Mi a gone mum later or tomorrow. I go when mi see yuh call out mi name, mi memba yuh. Oh, yuh see mi call out yuh name, yuh memba. Mi a gone mum tomorrow or later. Queenie, big up yuhself. Big up yuhself. Queen self. What yuh mean, Queenie? Let mi give yuh di Queen. Double tap, Queen Wave. We love you, Queenie. You're such a darling. Yes, you are, baby. You're such a darling. Yes. Girl power. Nice. Girl power. I seh yes, 'cause we pussy clean and fat. Pussy power. Nice. Mi a gone mum either later or tomorrow. All right, baby, call mi. Yeah, mi a call yuh. All right, Kadeem. Bye. Yeah. All right, bye. Bye. Kadeem, big up yuh and yuh whole heap a friend dem. Girl power. So anyway, so mi deh a do all kind a something now, I seh mi a hide from unu all sorts inna mi braids. Hair mek mi come over yah to unu now. So mi lie down pon di bed. Who know di, weh slippers dem in? Crocs. Who know di Crocs slippers dem? Mi see a slippers weh dem did done mi a Jamaica seh mi have a Crocs pon stage. Mi have one blue one, yeah. So, unu might not find it funny, but mi haffi show it to unu. A it mek mi come live and talk to unu now. So mi lie down pon di bed, but mi charger, mi battery a dead wid mi next phone. So mi jump up. Mi put di slippers dem right in front a di bed, a ground. So mi jump up fi go tek di phone fi go look di charger. It's a real crazy. Thank you, Crazy. You're looking a bit bathing. It's a real crazy. Di slippers grab mi, grab mi, yuh know, like it itch mi toe. Let mi show yuh di bloodclaat slippers in di heart. Di slippers nearly kill mi, and mi never see nothing so inna mi life. Mi haffi plead di blood a Jesus and seh, no, something cyaan go so. Wait, mi a show yuh di slippers. A wi likkle stupid slippers dem, mi all hide dem. Di way mi fraid. That's why mi nuh like put things inna di way, yuh know. 'Cause some things inna di way, like a light cord, charger inna di way. Dem likkle things and people that seh mi miserable. But a mi do this to myself. I like this. Yuh see all dem something yah? Dem something yah annoy mi. All if it deh yah so mi see it. And some people walk past it. No, mi cyaan walk past it, but here I know. Mi set mi own trap. See, this man nearly kill mi off and broke mi toe. Nuh think a joke, look. So this, dem yah two slippers yah now, they a di bed foot. So, when mi shoulda tek dem off and put dem a di side. So, mi wid mi speedy, speedy self jump off a di bed and mi toe, mi toe, I don't even know weh mi toe go. Mi toe itch inna this and bend over so. Mi seh, mi nuh know if a seven dip and balance and slide. A so mi a go over inna di room and through di place. Oh my God, and a concrete, yuh know. All now mi cyaan believe seh mi nuh drop pon mi face. 'Cause di way everything a happen so quick, and mi a seh to myself, so di slippers really a pitch mi over so. Mi nah mek it pitch mi over, yuh know. So mi a talk to myself, meanwhile, everything a gwaan, yuh know. Yuh see, when mi see seh mi balance and nuh drop, this is mi inna di room, watch how mi heart a beat. Mi feel it back all over again. Look now, this is mi inna di room, look. Mi seh, Ryan crazy. I don't know if a 5 minutes or 10 minutes. Mi haffi grab mi toe and stop mi breath. And not a word. So mi sister seh slippers a kill mi. And mi squeeze it toe and mi feel. Mi seh, when mi sister seh mi toe nuh broke, mi seh, what the bumbo? Leave mi and mi stocking. Mi don't want drop out mi shaky shaky leg dem today. And I get dem yesterday, and mi can't borrow phone firm leg. So nuh leave mi and mi friggin stocking dem. Mi like when mi have on mi stocking, mi can skid out. You understand? Yeah, mi feel more comfortable. Seh, mi seh, mi sister seh di slippers nuh pull mi pon mi face. Mi seh, no, mi haffi go tell dem Raya crazy. Dem have a something seh, dem have a something weh used to come from telling it. Weh seh, weh name Thousand Ways to Die. It might look simple, you know. Remember a concrete, you know. Look pon it, it's a concrete, you know. Firm fucking concrete, you know. And di way mi jump off a di bed, 'cause mi remember seh di phone battery a dead. So mi crazy, never lazy, but too speedy, speedy, mi hyperactive, you know. So di way mi jump up now, di slippers just grab mi and seh, "Girl, move yuh bloodclaat. Hold that, I want a big head bloodclaat woman." And mi just seh, "Hey, dirty bloodclaat slippers. I really had dem, seh, move yuh bloodclaat." Crazy. You know, whenever I watch TV yet, yeah, I see people a go through some things and I tell some people and dem a seh a lie because two of dem a go through it. But we a watch it and I seh, "Oh God, rare, blah, blah." I saw what mi sister seh. It's on the slipper. Oh God. Mi nuh know. That's crazy. It's when mi sister seh di slippers flick over with mi toe and mi toe flick. Remember mi nuh have double joint, you know. And mi see mi toe and di slippers a flip over. Mi can't balance and mi a talk to myself and mi a balance and di slippers a drop mi. Oh my God. Seh, watch how mi a talk and mi heart still a beat. Lord God, Lord Jesus Christ, God Almighty, can't Lord God a di whole of upper heaven. Lord God, Jesus Christ Almighty, di higher one, all a dem. Mi seh, when mi sister, mi toe nuh broke. Mi seh, bumboclaat. So mi just a show myself. Problem never done. Pain, you can't stop. Life is fucking pain. And a something yuh go a shop go buy. Mi seh, yuh see with mi, mi always conscious. Alright, let mi tell yuh di next thing what happen to mi. So di kitchen cupboard, yeah, some people when dem pull di kitchen cupboard, dem leave it open. I used to do that. Mi seh, Raya crazies. Mi seh, one day di kitchen cupboard, mi buck up inna di door. Di door buck up inna mi. And mi buck up inna di ground and mi drop on mi two ways. Pon di ground, yuh know, I up deh seh something deh, yuh know. Yuh nuh know when yuh nuh have a kitchen cupboard. So yuh see dat, mi paranoid a it, and di slippers something. Mi cyaan believe seh mi same man lef di slippers inna di way. A something mi conscious a, yuh know. Because through di duration a experience a life, like mi deh yah so a talk. Remember one time, yuh know, mi used to have whole heap a pickney a mi yard pon weekend time. 10, 15 pickney, 17 pickney, all kind a pickney. Dem, di whole a dem, di pickney dem get big now and a double tap. Some a dem all a give mi man bloodclaat competition. Anyway, and there was a specific person, adult at my house, and di kids dem deh deh. And dem put di plate, yuh know, yuh put di plate inna di microwave fi hot di plate, fi hot whatever inna di plate, but di plate crack in two. And wi siddung deh a chat and di pickney dem a ramp, everybody a do dem own ting. Yuh see mi look, yuh nuh know seh di person, di big adult wid di whole heap a pickney dem inna di house, tek di broke up plate and lef it just pon di table so. Yuh see all mi a chat and crazy and whatever from a distance. Mi seh, "Yuh cyaan lef it deh so." One a di pickney dem come and start chop it pon dem hand. So mi cyaan believe how mi nearly kill off myself. When from mi likkle and a grow, mi conscious of so much thing dat it just show yuh. Yuh cyaan stop weh yuh not in control of, 'cause mi never know seh. Mi seh, oh my God. It's when mi see seh mi nuh dead, mi seh, oh God, mi a look fi mi right crazy then. God, God, and then yuh hear mi a tell dem, mi siddung deh so mi pray, mi play Jim Reeves, mi see one pigeon deh so, mi a seh di pigeon a Rochelle, mi a talk to di pigeon, so mi inna mi element, yuh know. My God. A God do dat. God just seh, girl, mi a show yuh something, seh. Yuh nah drop. Yuh a balance, balance. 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 When yuh feel like, yuh haffi know fi tek negative turn positive in every case. Positive always win. Mi look wid yuh wid mi two colour teeth. Mi waan see which girl brave and bad. So any girl do this after, it's China. What I wanna do, the teeth I hide it. Mi a wait till no procedure done. If I should die tomorrow, I will say, I've got one and a half set of teeth. I was start, girl. Gwaan from yah, stand up, Queenie. I waan gwaan 110 to try one time. 20 so, what happen? Hello. I don't really a chat mi. I don't hear mi a tell dem seh di slippers nearly drop mi pon mi face. Mi a imagine your tongue irritate mi. My tongue, a dat alone irritate mi. It irritate yuh. But mi can read. A dat yuh right about mi. My tongue irritate mi too, but mi love it. Yeah. It irritate mi own self, but mi love it 'cause it's my own. I tell dem fast wid mi. My tongue just get slimy. Yuh know pus? Who know pus? Di pus weh come out a sore, pus. It's when nobody diss mi and mi feel threatened and violated. A pus come from my bloodclaat tongue. Who waan hate, who waan make, or who waan take? Fuck bloodclaat dat. One girl against the world with God, mi Queenie. From my heart a beat and mi tremble and mi feel nervous. Any bloodclaat thing come and move on a bloodclaat, my tongue get pussy. Yeah. Cheers to the royal crazies. And cheer to mi. Mi seh royal crazies, I don't think I joke again. So mi calm. I love it too. I love it too, dem cripple. Eh, eh. So mi grab on pon di bloodclaat toe, so I seh, "Toe, teeth a toe, all in a row." Hey, a true thing, yuh know, mind over matter, yuh know. Remember, my dad always tell mi, him grow rough, yuh know. Last night, mi a talk bout it, seh, "No, mi nuh want no man, mi really want stay single, 'cause guess what? I'm very defensive towards myself." True word. And see something happen, I'm a seh mi a play fool, mi play bloodclaat fool and live with it. But if my heart leap and mi a tremble, bumboclaat, I have to defend my energy. My dad, him used to seh, "Mind over matter." So we have to take the pot off of the fire with we two hand. I'm here for entertainment. It doesn't matter, babe. We're all here for something different, but it still boil back down. You're here for the queen. So whether you're being sarcastic, insultive, malicious, you're being loving or caring, it doesn't matter, baby. I'm the queen. And if I'm calm now and I want to get irate, I will. If I don't want, I won't. At the end of a good day, I am the queen. This is my TV station. And it's a God that mi nuh business with, yuh know. Mi have a heap a bloodclaat problem, but mi nuh stress. My hot plus bloodclaat talk. Yeah, bold and beautiful. Yuh mek mi love with myself. Mi shame on a dirty bloodclaat. Unu real shame. Shame mi, shame mi, Queenie. Shame a kill mi again. Now mi real shame. That's the fucking shame segment. Bumboclaat, man. Who mi did a chat, mi seh? Hey. Queenie, give mi work. What kind of work yuh want, darling? What kind of work yuh want mi give yuh? When I request dem nah come through. Maybe the Wi-Fi a play up. Love your new, a lie. Yuh, when yuh winner, nice song, yuh know. I hear dem a seh mi put out song fi, what dem seh? Mi come create excitement through song. But cool, man, a likkle bumboclaat. Use dem on again. Leave mi alone, all if nobody don't know mi song. Mi still proud fi put dem out. Mi business, yuh don't know. Mi not even know seh Under Construction put out the song. 'Cause it's the song and the video I thought was coming out. Nuff love, thank you. Mi glad when mi hear the song come up. Mi seh, Jesus, God, Under Construction, big up yuhself. Any which part yuh deh right now. Blessed love, madam. It's, mi feel good. I feel good. Na, na, na. Yuh know, so when mi put out the song, dem a put out the video and the song dem. So that's what I thought happened, but dem must have delayed something, but it work out in a good time. So unu nuh come join a bloodclaat allegation and leave mi with mi disgraceful life again. The whole a unu hate mi all over again. Re-hate mi, move on a bloodclaat. I prefer the whole a unu hate mi more than mi hate myself. How can a woman go and cranny mi? I'm not fucking Morgan, I'm not fucking cranny. I'm more being horny. That sound good, eh? I'm more horny, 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 eh? Horny, Queenie, horny, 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 horny. I would do something fi stand up. Somebody do something fi stand up. Jesus Christ, what a nice queen. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. I'm tired of it, everybody is getting that. You can fool some people sometime, but you can't fool people. Make your bumper roll, make your bumper roll, make your bumper. Yes, my love. The slippers beat out mi dirty bumbo pussy rassclaat, yuh know. Mi just broke up back it pussy rassclaat. That's a slippers. Awa, where yuh want it? Mi nah lie, mi love Queenie. Latus, big up yuhself. Kamala, Latus. Latus seh, yuh know, mi love Queenie, she nuh tell mi serious. And the truth, yuh know. Because when yuh see mi come over here, tell yuh, and I laugh and I make fun out of it. I just mi crazy energy. That's why mi survive and strong and terrible. So, yuh see the way, yuh see the way all mi a talk right now, mi heart a beat. The slippers, yuh know, mi seh, bumboclaat. All that mi a think, so then, and a mankind alone beat yuh up. Sorry. And a mankind alone, 'cause dem two dirty blue slippers deh. Watch out. All cold bumper take dem. Mi don't know if some duppy. What? Duppy. Yeah, duppy mi a conqueror. That's a donkey teeth dem we cuss. Jeez. Why? Why crazy? Dem did have a TV program weh seh 1000 ways to die. Mosquito over here, but not much. 'Cause I must want that. Seh 1000 ways to die. Seh, The amount of things weh mi talk inna mi brains in the same time when the incident a happen. You know, that is a positive thing. When things a happen to you, you know, yeah, and you see like things flash to you negative, you have to overwrite it back with your positive thinking, you know. You know, hear mi a seh, seh, dirty slippers, how the fuck you fi a turn over mi toe? Mi nuh know how mi toe get double joint. Mi toe dem, oh, mi nah talk nothing bout, mi no, I don't wanna talk about the fucking slippers, yeah. Lord me, I don't wanna talk about the toe. I just know that I thought I was gonna drop on my fucking face on that concrete and move your blood, the whole of your brain. You see mi get up, as even when mi get up, mi never ever drop. A so mi a go with this. Let mi show another part yah too, 'cause nuff likkle part. Oh, look now. Look. So you see the slippers a turn mi over. So mi a go, you know. You know, and so mi a drop, mi a balance and the toe a broke, you know. So the position, it was awkward. I don't even know how to fucking explain. All I knew was I thought I was gonna drop on the fucking floor. Queenie, don't talk nothing more about this. If I shut up now, Queenie, change the subject. Somebody come talk to me. I think the slippers, see dem, I can't even talk. She seh, oof, the slippers traumatize mi too. Mi mama to rasclaat. One day I seh no. Hush, babes. Thank you. We just know when you undo it. Makeup. Pure truth. What are you talking about? How that coming out? Unu can't guess people life. You leave me alone. Yeah, your friend Dewey, love me. It's not Dewey time. But let me bring him up now, man. Unu can't do a Dewey amnesty. Don't talk about him. If mi bring him up, unu just seh, ha ha. But unu don't trouble him. Unu remember that something don't trouble Queenie? Leave me alone. Yes, mi toe nearly broke. My toes. Mi see round three of dem. Mi don't even know how much of the toe dem. Maybe the whole five of dem pon the foot deh. Trust me, that toe segment this morning. I even last time went pon the road deh. Mi and going in the ghetto, in the ghetto, I mean, I tell you. You see the way dem drive, dem drive worse than Jamaica. Mi think Jamaica drivers are terrible. Big up to the Jamaican driver dem. Their drivers are disgusting. Nobody wait. Dem nuh have no line inna the street. And dem just disgusting in the driving. Mi seh, seh when the bike dem a come and seh, you think bike deh a Jamaica? Unu think bike deh a Jamaica? Mi seh, when, see mi, mi afraid mi a cross the road and through the car dem drive pon the right side here, watch big bad Queenie. You have to afraid of something, my love. Afraid of fuck. Not really afraid, you know, but you know mi a bad girl. You get me? Bashment, wah happen? Mi seh, yeah, man, you know a gangster world and all kind of thing in that world. But mi a tell you, man. Mi have to come tell him about mi toe. Seh, sit down to me and you see mi dead. Unu have to seh, remember Queenie. Hey, so you nuh know seh yesterday mi lick right yah so. What part of your foot near? Shank. Ankle. Ankle it name. You swear yuh lick your ankle, that likkle tough something like this. That bone part deh. You have some vital part of your body, you know. When you get lick pon dem, you know, dem sting and it reach inna your teeth and your ears and your head, and then it come out down inna your toe and it skip your toenail and then it come up back. And you seh, pain! I can feel you, but I can't see you. Oh! Pain at your fuck. But you are with me now. Why, mi love Queenie, you know. Yuh see, because mi grow wid mi dada Saint Thomas and di internet nuh deh bout, mi energy still engage inna mi. So yuh see dem likkle country something deh, mi nuh lef dem out, bredrin. Mi just talk to myself and seh, "Fuck off." Mi nuh tell yuh seh mi girl a gyal yard last year. And di gyal run out wid di knife. Baby, I carry wid dat car come up wid di car. Di car wid dat stuck, 'cause it never did work. When mi see di gyal, when mi look through di, mi see gyal a run mi down. Run come to di car. Mi just siddung seh, "Yeah, yeah, nuh, mi stab yuh if yuh nuh hear mi now, no." Inna my mind, yuh know. Hear mi now, God, I was an idiot. I know mi nuh move, yuh know. Gyal freeze, man. Gyal run from mi and I run to di tyre. I know she nuh do di tyre, nothing. And mi just come out and seh, "God go wid yuh, gyal." I start video. Yuh see God? My God is real. God never did mek yuh stab mi up. Yuh know, diss mi so much and tek it fi joke and mock, mock out mi and laugh. Unu can go inna mi emotion and yes, mi, yuh mean I'm old. Mi nuh give a bloodclaat fuck. Mi love myself. Ah, Yo. What happen? Yo. A Smurf, man, yuh did. Rascal. Yo, man, weh bike deh? Yuh know, so mi nuh tek it out today, kinda cold, man. Are you in America? Are you in America? Smurf, Smurf, we are Smurf on the, yes, 'cause Smurf is live with the crew. When last I go up, when last the Yeah. When last mi, yuh know, seh probably November. But mi have to go link yuh up on the WhatsApp, yuh still got my number? So mi can chat, yuh get mi? All right, yeah, yeah, but so mi change my number. WhatsApp mi then, fam. Yeah, man. All right, I'm gonna do that. Him nice. How do him good? All right, now we're gonna link. All right, blessed love. Nice to hear from you, man. Good, right? Blessed. Nice. Look, come on. Yuh know, all right. First text, yuh know, Smurf, big up yuh damn self. Check in. I can't find my eyeglass, but mi a read out fuck one I say now. Queen Wave, thank you. What do we replacement? We can't chat with you. That's still your man. If sweet, if sweet, leave the people dem husband. He's cute, yes he is. Just admire him and leave it there, so. Him married like do ya. When yuh nuh hear seh man dem married, do no kicks in their turn in the hand. To chase dem more, don't. Some of the girl don't even know what they want. What, Mariah? Mi never answer. Why would mi fi answer, baby? Jesus Christ, what kind of quiz? A quiz class, baby. What mi a go answer? Seh now, he's answer. Why mi pin that? I know that mi fi pin. Oh, clean shirt up. Unpin it. Where the girl seh mi nuh answer a question? What's the question? Queen, is mi like him? Yeah, I like him as a person, my brethren. But not intimate. Mi nuh think of him that way there. And I get up and like man internet, yuh know. What word a intimate? Internet. Oh, fuck off. Intimate. Yeah. No. Mi nuh like him intimate. Mi like him as a dad, as a brethren, as someone mi know. Mi and him muck up, link up more than one time. Mi and him and Dewey, down a Jamaica, fuck with that talk about. It just like that. I don't mind too smutty. Unu like, yuh like him? Yuh that mi woulda date him. Mi nuh mek my mind straight, yuh know, one man. That's why I'm awful so. 'Cause when man, mi a tell yuh why I'm awful so. If any man will fuck mi, if I, Dem coulda sweep it underneath di rassclaat tunnel. Sometime it a go come out, mi power. So yuh see mi nuh put myself inna certain position. 'Cause if yuh fuck wid mi and tell mi seh mi fi hide seh yuh fuck mi, yuh fuck wid mi, I go talk seh yuh fuck out mi bloodclaat pussy, don't trouble mi. Understand? Understand that. So mi nuh practice dem ting deh. I always buss fi myself. So when somebody accuse mi, mi dark. Yeah. Mi prefer talk di truth and yuh hate mi and done wid mi. And love bloodclaat mi more than mi a hide a seh no. I nuh seh no. Move yuh bloodclaat. Yuh understand? Man can't just fuck mi so, yuh know. Dem woulda thief mi power. No yacht, no mansion, no, if nuh call mi phone if money ain't in it. Dance haffi nice, can't stop. Mi look good. Yesterday, I see di shaky, shaky porridge lump and di veiny, veiny, di leg queen wave. And today, I just go to di mesh up stocking. Hot mi hot, mi bloodclaat. My style is not your bloodclaat style. Could never that. No girl nuh have my bloodclaat style. My style alone and my style natural. Move on a bloodclaat. Mi piss pon di whole a unu, gwaan. All a unu trouble mi. Mi piss pon unu. Whoa, good body. Thank you, darling. So wah gwaan wid yuh now? Cut out di fuckery now. Wah happen, mi nephew Jamie? Jamie Royal? You Royal? See dat slippers nearly kill off yuh auntie. I rebuke di slippers, yuh see, man. If yuh hear mi a talk bout di slippers and wah happen, yuh think seh somebody mi a talk to, to backside. Wah happen? A tobacco mi a smoke. Man a Jamaica mi deh. This cigar. Tobacco. Mi soon light up this. So wah happen? Wah unu deh a seh bout mi now? Yuh love when mi clap, mi know it sweet dem. Some a dem boring, yuh know, so dem tek it fi entertainment. Mi just love hard. But mi feel love soft. Wah happen? Queenie. Wah happen? Morning, baby girl. Where yuh calling from? What kind of accent that? Trinidad, Queenie. We talk yesterday. Whoa. Yuh feel mi? Oh, fine. I will talk to girl. Duff, yuh something that will darling. Well, Queenie, yuh know, full support. I'm supporting yuh full 100. I'm taking dem in di comments, yuh know, and I had to pop off di head because I find some a dem getting on like they are no mother, they are no sister, they are no auntie, they are no daughters. Like, they don't understand how man just want to play di functioning when they're ready. Dem a trouble mi. Yeah. Yeah. Dem always a trouble mi. Don't mind dem. Dem don't have no self. Yuh look here, reach bout mother and sister, dem don't have demself. Yeah. And because they do not have demself, they're not gonna have Queenie. So they will never understand. If you don't know where you're wrong, you cannot correct yourself. So if you don't know to accept yourself, you cannot accept anyone. So the fact that they do not understand themselves, they don't know themselves, so they can't know the queen. It's all right. You know, when mi ready fi skin up my bottom, I skin it out. Dem all right. A slippers mi a talk about. And Queenie, most of the times, most of the times, they coming to you and throwing all kind of shade. Is do we they want, you know. Most of Dem do what? the time, they throwing shade for you and telling you all kind of thing in the comment, and most of the time is your husband they want. Most of the time, all of the time. Yeah. Dem Mi and dem nah buck up. Mi and dem nah buck up pon no cocky ends. Yeah. So when dem a show the trades, a couldn't because mi a tek dem man. Yeah. It's because dem want my husband. But it's alright. It's life. Life goes the fuck on. Yeah. Queenie, if dem still want him, I find they should go with him. If dem could do what you are doing, let it go. I say if dem could do what you are doing, let it go with him. Because I don't know how women could be so disrespectful to other women, knowing how men just carry on. Some of dem in relationship, they can't even talk because the man and dem beating dem like a piñata in a Mexican party. They can't say a word, but coming here and trying to make you look good. Dem nuh, dem idiot dem. Dem nuh understand. Idiot gyal dem. Dem gyal deh haffi put mi inna book a history to backside. All when dem nuh want to, they have to. In the long run, they will appreciate me. Exactly. They may not appreciate me now, but remember, today for me, tomorrow for you. Yes. Let mi answer dem in the comment. All yuh who commenting, all yuh can't come for mi, yuh know, because I have good things to do, good money. Is do it all yuh want. All yuh enable with mi. So mash brakes. Is do it all yuh want. Mash. All yuh can't come out of place. All yuh can't run out for mi. Mash brakes. You understand? Rexanne. Rexanne. Is do it yuh want. You can't run out for mi, darling. You understand? No tree ain't growing in my face. So all yuh can't run out for mi. Leave the woman alone. Good. Go and mind all your business. Some all your pee. Business and leave the woman alone, yes. Roxanne. Some of dem talking deh, they have pee and posy below their bed. Go from here. Mash. You understand? Mash. Yeah, don't study dem, Queenie. That one set of problem. I know. That one set of problem and done life minding people business. You understand? You're cyberbullying me. You understand? Don't study dem. All yuh see why is this already there? Nice like a pie. All yuh can't come for mi. Yeah, dem can't. Yeah, dem can't. So if I okay, yes. I okay. I okay. You understand? I could fly and meet Queenie anywhere she is. Jamaica, anywhere. New York, anywhere. You know why? We have visa and things. So let go from here. Go from here. You go from here. I love your accent. How your name again? Sharon Queenie. Sharon. Sharon Queenie. Sharon. Nice girl, Sharon. You have been a donkey vampire teeth, Sharon. You understand? Yes, they might say I a falsy too. And Queenie, let mi tell you something. Let dem sit down there and study mi, Queenie. Queenie, watch mi good, I over 42, you know. They can't talk to mi, you know. You look good, you know. You look good for over 42, you know. Girl power, double tap, you know. Yes. Oh, Sharon. Let mi see her name that mi mark it again. Yeah. Sharon. I not Sharon her name. Her name, I maintenance. Oh, yes. On the, yes, high maintenance. That what I want dem to know. See that? I just pick mi pic and pick it again. All right, baby. Good luck and blessed love. Yes, have a nice day. All right. All right. Sharon. Yeah. Sharon. Yes. Bad Trinidad girl, Sharon. Ha, ha. So they can come for mi, you know. Mind your business. Mind your what? Your business. A Sharon lash unu a talk, 'cause if yuh never see mi do my lash, unu don't even look pon dem. And that mi in here a fight with from morning. Okay. No, a girl nuh over here can give mi one nice hairstyle. I'm afraid of the wig over here hot. Oh, Lady U and Queenie. Can't share though. Shut the fuck up. You can't pass no order, so shut the fuck up. You are not a big deal, yuh seh, fi mek no orders, okay? Aisha, what happen? The lady only fooling. I wish you fool mi seh your skin nice though. Allah! Fuck all, mi skin nice. busy process of the whole of heaven. What? Our man? No. Let mi swear, 'cause the outside end, let mi swear, it's not say. We mash deh pon the live. Nobody nuh waan do it. Thank God. Do on the balcony. Okay. Mi don't busy to do it. Mi don't tell mi which part of dem. Him know when deh, him know when deh. Yeah, hairdresser Jim, Queen sort out the cough sound like cook. Alright, darling, mi go sort out it. If mi have a problem, mi call yuh, a fret bout and cough. Okay, thank you. Mi a try sort out that. Do you know what to do to put a smile on my face? No, mi put my own smile pon my face. That's the wrong information. Jamie Ryan, what happened? That's the wrong information. I am putting smile on my face. Mi and Dwayne a friend. We just wife and husband. Hey. What? What, nephew? What's up? Whoa! Where the J? Where the Jamie? A break time. Yeah. What is that? That glow. Mi skin nice too. Wait, no man. Wait, Jamie. But look for a little compliment of a turn, man. Jesus Christ. No, my eye a dizzle. What a wicked comment. Jamie, back go make my eye dem a dizzle. What happened, Jamie? What's up, nephew? How are you? Wow, how's my grandnephew? That work. What happened? Jamie, my grandnephew, how much now? September, him a 2. September, him a 2. Okay. Mi just deh yah gwaan wid mi auntie, 'cause yuh know yuh auntie already. Just deh yah, just going on with my antics. Wah gwaan wid yuh? Today I just come up with some break. Yuh on break, yuh deh work. Yeah. Oh. Where dem up here? Yeah, yeah. All right, Jamie, love you. All right, love you. Have a nice day, darling. Yeah. Turn on the light. Turn on the lights. Light the candle. That's my real nephew, not no fake Instagram nephew. Yeah, big up Johnstown. Big up Nice. Big up. A bigger that? Are you a brother that? Oh, him deh. Seh big up Johnstown crew. No. Is that big? Okay. Big up Johnstown crew. Big up my brother. Call up a John Saint Thomas, Johnstown, yeah. You know who this? Bad girl, bad girl moms. DM today. DM. Are you live up there? Mi a go pass on up, go get June plum. The June plum look nice, Jamie. Yeah, I would when mi go up there, the lady weh have the tree. The boy, you know. Yeah. Like, when mi go up there, she has to. Mi a look fi her time, mi go look fi Carl next time. Yeah. Yeah, man. All right. When, eh? But when I come a Jamaica back, summer, yep. Summer, you know, weh deh pon. Yuh miss mi, Jamie? Yeah, like, come on, man. Yuh know seh mi, my brains go popular, so mi soon come. But mi nuh know when yet. And what about Jamie later? What I say about Mash? Yeah. What you done saying about Mash? Big up Saint Thomas, thank you. Queenie live going this morning, but thank you, baby. Sometime coffee, sometime tea. So it go. After yuh nah pay mi fi mi keep yuh live fi every time. Yuh rude, satisfy. Every little help. Yuh understand mi? Some, some. None, none. Up, up. Down, down. Ah! Alright, well, so now I said, make sure copy from yesterday. Yeah. Make sure curry up to from yesterday. Cry bawl, see views a go up. This is what she do. So what? Alright. So what if mi cry and bawl fi get views? Come drape mi now. Come drape mi and box, box mi up and tek back di views and tek back all weh mi do. Since as it funny, yes. Mi do it purposely. Mi come a act, come beat mi dirty bloodclaat. Yeah, mi want views fi di song. Fucking jackass, yeah, so beat mi. 'Cause mi a hype so mi get views. And mi a look attention. So mi just create a hug. Yes, mi create a fucking hug. 'Cause mi is a fucking hog. Yes. 'Cause mi want di song stream. Hey, Father God, winner was born a winner. I shall live as long as I want, but never want as long as I live. Hey, well done, Queenie. You done family. Yes, fuck off. Yes, I look views. Mi a look at views fi go up and sitting fi go up. It bun yuh in. Yeah, mi nuh want shoplift no more. So mi a come act and perform and create excitement and disgrace mi marriage and myself and my husband and my family. Mi nuh give a fuck fi views. Views. You're a sad fucking cow like di cow dem weh dem a Westmoreland with di whole heap a ticks dem pon it. Yes, it's views mi a look. Views. Views, yuh know. Yuh not even seh money. Fucking views. Yes. And so fucking what? Yes. I act mi a act, mi a pretend. Mi come over here tell all this story. Drama queen. Looking attention because I want views. None a bloodclaat nuh can stop mi energy. Anytime mi mek deal wid yuh, I want fulfill di bloodclaat deal or fulfill di deal. Move unu dirty bloodclaat. Life is real, natural and pure. If yuh can't accept life wet bloodclaat, if mi can't help bloodclaat yuh. Nuff a unu man a shit inna unu mouth and nuh soap dat bloodclaat. Mi scream and bawl and wallow inna di ground. I'm real shame, I'm real lame, I'm real embarrassed, I'm real disrespectful, I'm real awful, I'm real. 'Cause mi fucking real. Same bloodclaat mouth weh seh no, come back, come seh yes. Any bloodclaat journey mi going have to reach with it and fi deal with it, mi deal with it. Last night, under construction ask mi out deh so seh, "Video like dem something yah?" Mi seh, "Anything weh come to mi, mi have to like it and deal with it, 'cause mi never go a shop go buy it." Yuh hear dat? Yuh know much bloodclaat things reach mi inna life, and mi still, mi a tell him bout one shootings weh go on a London. And people sell mi out and talk all kind a bloodclaat shit. So wah happen if mi a look views? Wah happen? Mi nah put no knife pon nobody bloodclaat throat. Yes, a views mi a look, and so what? Queenie looking views and Insta, Queenie looking views and Insta, Queenie looking views and views dem going up. Views are going up, up, up. Views are going up, up, up. Views are going up, up, up. She love views, you. You come look pon view pon mi. You come look pon view pon mi. You come look pon view pon mi. Di views dem up. Queenie, why yuh snitch her? Queenie, why yuh snitch her front? Queenie, why yuh sniff her front? Queenie, why yuh sniff her front? Mi big fat front, so di views dem goes up and up. Views dem up and up. Views dem goes up and up. Mi a look attention. Hey, girl. Hey, girl. Hey, idiot. Bloodclaat, girl. Hey, girl, Queenie. Weh yuh look views, sir? Eh? Eh? Weh? Hey, girl, weh yuh go pon internet? Hey, girl, eat that blood. Hey, girl, hey, girl, Queenie. Hey, bloodclaat, girl, Queenie. Hey, eh? Yuh think yuh bad? Eh? Eh, Queenie? Queenie, weh yuh feel like? Every minute yuh come pon internet and a bout yuh a queen and do it this. And mi nuh want to. And bloodclaat, girl, Queenie. Eh, Queenie, eh? Wah happen to yuh, eh? Yeah, yeah, Queenie, come here, girl. Let mi tell yuh something, Queenie. Once upon a time, Queenie. Queenie, sis, man, yuh deh now. Once upon a time, a this mi want. Mi want be like yuh, but mi nah tell nobody seh yuh hear wah Queenie. That's why mi a this. Queenie, Queenie, sis, catch yuh back. Hmm? Hmm? Queenie, mi tell yuh something, girl. Mi tell yuh, idiot bloodclaat, girl. Mi tell yuh, because the man nuh want yuh. Hmm? Queenie, the man can't stand yuh. Hmm? The man want poison yuh dirty bloodclaat. Mi want yuh to get a one more chance. Queenie. Why? Somebody come tek mi phone from mi. Oh. Oh. Mi a my own idiot. Mi nah look pon, I don't business, I don't care what unu want seh bout mi, man. So she drape mi and do mi. Hmm? Mi glad to see, yuh know. Mi have wickedness. Mm. My God. Mi own a life, unu want beat mi for. Now that, unu go for mi own a disgrace. I agree. Wow. Hey, man. But dem seh I go and beat you. Now mi talk to yuh yourself, so. Eh? When mi talk to yuh yourself, so be. Beat things a go on, yuh know. Yuh good though. Wah yuh name? Yuh good though. A weh yuh from the husband? A weh? Hey, man. A weh yuh name? Huh? What's your name, sir? Mi nuh hear yuh seh what. What your name again? Oh, Omari. Omari, where you calling from? I'm forward from Linstead side. Can't me, Don't catch me. What time I go? Market, mi never see Omar. Can't me, Ackee, Linstead Market, mi never see Omar. Not talk water, hotel. No, Omar deh yah, Omar deh yah, Omar deh yah right now. Oh Lord, Omar deh yah, Omar deh yah, Omar deh yah right now. Everybody want beat up, beat up. Big up yourself when I come on to some people. Everybody want beat up, drape up. Omar, yuh see everybody want drape mi and beat mi up. Because dem can't get. I wonder weh dem want beat up for now. Weh dem want lick mi for? Big up yourself, brother Omar. Yeah, good girl, man. I nah beat up. Nice, nice one, Omar. Bless up yourself, okay? So, Queenie, weh yuh a go on with this one, eh? Mi just seh I look pon yuh with yuh chocolate skin and see gyal dem a look pon mi and yuh. So weh yuh a go on with? They a go and pray, yuh know. Bumbo. Deep too. Pow! Deep. Run a one part deh. Clear. Omar, mi mek a lady dem come inna yuh DM come bum rush mi, yuh know. 'Cause mi rude, yuh know. And mi nuh have no behavior, yuh know. And when the man Mi know that. Things, I'm a different. Mi know as always. As always. Yeah, man. But one Queenie and another Queenie, yuh know. Bless up yuhself every time, yuh know, Omari. One place name Linstead. I don't know Linstead Market. Thanks for the support, Omari. Yeah, man, yuh done know di ting already, mama. So a town side yuh forward up from, no, so? Flirting. Who seh who a flirt? Mi not flirting. Don't rude. I'm complimenting. She married. We're just having a jovial conversation. Okay, anyway, Omar. Maybe Omar flirt with mi, but mi nah flirt with Omar. And it's Omar. See there? The line stuck in. All right, that's my new friend. Omar teeth white. Nice. Yes, him teeth dem nice. 'Cause him nuh have Omar one man to Queen. All right, mi love that right crazy. That's a fact. Yeah, man, mi all right. Right now, mi just a hold mi corner and just know seh I'm good. Mi still is a married woman. Yuh understand? But unu know mi complimenting and nice and nice, yuh know, but mi still don't want to want you. And I'm not gonna take it, take it. Not because we leaving, leaving. Mi bumboclaat. Mi know I know man, mi love that. All right, bumboclaat. So leave it. Hey, the amount of man weh mi get. Man inna mi DM, man inna mi, weh mi something name? Shut up, people. WhatsApp. Mi don't business fi nuh over here, and listen, mi not answering none of unu. Leave mi the fuck alone, and none of dem patronize mi. Fuck off. Bumboclaat. Leave mi, bumboclaat. Yuh know, I know, man, mi all right. Let mi stay with mi old miserable self. Mi miserable with mi toe. Let mi stay. So mi drop mi own self. Mi can't beat cuss nobody fi it. But I'm just make fun of it. Okay? She's not leaving me. I wonder did I predict for me. Mi, Dewey, and none of unu do not know what's gonna happen next minute. She's in love. What you make mi up? What? Mi bumboclaat, look how dem mek mi a blush. Unu don't put back the man inna mi blushing. What the bloodclaat is? She's in love. So what was I talking about now that show that I'm in love? Duh. That's the bare shit in the fucking hood. Yeah. Bloodclaat. Unu just seh mi ugly, mi a go rude to unu. Love mi, the man. Yes, mi toe deh broke. Seh she's in love. Let mi talk to somebody. Mi don't want read none of something. Don't write. Nobody don't write to mi. Mi cook up and don't write amnesty. Don't talk to mi. Don't talk to mi, no writing. Mi don't want to see. Mi not looking. Somebody come up on mi screen. She's in love. Hello. This looks scary. You don't have to be in the dark. Just come and say hi to the queen. You be lying, lying in the dark, and I'm waiting, I'm waiting on the sea. You gotta say the name. You gotta na, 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 na. You gotta say the name. Who know that song? You said you coming at 7 o'clock. You never talk to me. And mi never talk. Whatever is to be, I gotta be. Whatever is to be, I gotta. Who this? Oh, why not have mi a strain fi read? I don't wanna read. I don't wanna read, read, read. I don't wanna read because when my husband leave, and then not trouble me. I don't wanna read no more. Hey, but tattoo dem look good. Bumboclaat, that best tattoo this for my hand. I love it. They tell mi see the tattoo dem. I said, Bumboclaat. Yuh know, long mi a watch seh mi waan sleep, but mi just talk it. But yuh seh mi go and do it. And sit down for must around 9 hour, 12 hour, maybe 15 hours, whole heap of hours. Yuh seh yuh chatting and talking about me. Leave, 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 and really wanna be, have to be. Whatever has to be, has to be. But the low bloodclaat name. What kind of name this now? Let me see who is here. Who know seh when mi get single, mi rude a rock. Cuss. Hello. What happen? What happen? What happen? But mi kill the cat. Yuh know what hurt mi? Yuh come a rear right under mi nose and mi nuh get fi come down deh. Allah, what yuh do there? Yuh memba di three sister dem did talk to yuh, di two sister and di auntie weh talk to yuh di time pon di veranda? And yuh remember di three, and yuh seh mi and yuh favor, mi favor yuh auntie, Nadine. Then I wish me. Remember, wait a minute. From Golden Grove, man. From Saint Ann, Ochi, remember? Wait, mek we start over fresh again. Go on. Yuh nuh remember di three girl dem talk, yuh seh, "Queen, three a dem deh." Mi tell yuh seh three a we a watch yuh one time. Yuh nuh remember? Yuh nuh waan shop another day? No. When mi tell yuh seh three a we a watch yuh one time, and somebody come in and when I comment and yuh seh they do, they some another, she seh about unbothered. Yuh remember? On the live. Yes. Yeah, I remember. Why yuh, I remember it back step by step, but by the man run and run it down, it run out of my head. Queenie. Queenie. What? Lady, I don't have a clue. But I remember seh enough people mi talk to pon live, yuh know. Mi see all my own cousin pon live one day and I ask her what she did. And when she seh, "Really?" Yeah, I just... Yuh come right a Rio. Yeah, yuh so see mi, man. Mi come a Reggae Sumfest. Oh. And mi have two bredda work down deh, yuh know. Where, Rio? Rio, and when it taxi, and dem seh when dem see yuh, dem waan tek a picture wid yuh or come call mi for a video call and show mi Queenie, but dem couldn't get di chance through di whole heap a people dem weh a tek di picture dem. Nice. Tell dem next time when I come back a Rio, dem will get picture. Dem seh dem couldn't get a picture seh it got some school children. A bus load of school children. Oh my God, a true. Mi seh di school pickney dem bomb rush mi. Oh my God. My energy just crazy. Everybody just addicted to me. That's just the long and short of it. And that's the God Almighty truth. So whether I'm vulgar, whether I'm loud, 'cause mi nice, yuh know, mi nuh trouble nobody. And if dem trouble mi, nuh disrespectful, mi nice until dem fuck wid mi now. Mi seh, "Alright, now dem a kill mi, so mi kill back dem dirty bloodclaat." Yuh understand? Oh, boy. How your name, my friend? Nadine. Nadine. How sure yuh deh? Saint Ann, Golden Grove. Golden Grove, so yes, 'cause we blessed, 'cause Nadine and Queenie is live, girl power. We a show a double tap. More life, more strength. Big up your sister dem. And bless up yourself. That's why when unu call to mi and get fi come live wid mi, unu must screen record, because remember, the Queen is very busy. I'm very valuable and I'm in demand. So if yuh did have all a likkle memory, then now yuh just send it to mi DM. And mi have it, man. Oh. We did screen record it. We have it. We have it on mi phone. Yuh too lie. I like, yes. Touch mi. Why? Yuh too lie. Yuh have it? Yes. Mi love Queenie, what a good thing mi ask. Send it to mi, send it to mi, mi something mi mention over deh, so yeah. All right. All right, take care. Take care of yourself. I will. do, darling. Nice. All right. Okay. Yeah. Bye bye. What a nice, decent little lady, Nadine. Nadine, you a Christian? No, Queenie, not yet. Thank God, in our heart, we soon get there. Bye, darling. Yeah, man, all right. All right, my friend Nadine. Hey, hey, you know about Nadine now. Yeah, so Nadine deh calm and nice and decent. Yuh see mi about trouble, Nadine. Nadine, Nadine, that train a sit up for yuh, yuh know. Yeah, that is the definition of a strong black woman. Yuh know who mi a talk about yesterday seh strong to Spice. Mi love strong, shut up, Queenie. Mi don't business, I don't give a fuck. Mi have mi own bloodclaat that speak the truth, Queenie. So if dem kill dem can say the talk weh yuh like. Yuh see Spice, mi love see Spice when she have a walk, when she step out, and mi seh, yes, bloodclaat, maroon gyal. And yuh see Tall Up. Mi love tall up, muscular body. And yuh see mi, Queenie, want the two a dem do music. Whoa! When yuh come curry mi dirty bloodclaat, I do a business. That's a Tall Up and Spice. Yuh see, if the two a dem ever do a song, Murder She Wrote. Murder She Wrote. All if it nuh fucking happen inna mi mind, mi put dem together. None a bloodclaat unu can't tell mi about my truth, whatever it fucking name. Two strong bloodclaat black gyal dem deh. Maroon. Strong gyal. Yuh have some strong gyal, yuh know. Yuh see, man, man feel seh we can't feel pain. Man feel seh. No, true, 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 true. Yuh see, mi pay Tall Up and Spice mind. I don't pay the two a dem no mind. 'Cause mi love the two a dem. Either fucking way, and that's the God Almighty truth. Mi a both a dem, a bad no mama bumbo bloodclaat. Queenie! Want Spice and Tall Up do a song. Fuck that shit. You never know, it might just happen. Who knows? Maybe next 3 years, who knows? Yeah, man. A two Jamaica gyal dem, yuh know, two warrior, some empress gyal, some, yuh know, when yuh watch all the show dem when dem inna the forest a fight. Oh, oh, no, man. Ah, no, God Almighty truth. We love Spice and Tall Up together. Long, long time, one say it out. Mi seh, Queenie, leave the people dem business alone, 'cause mi don't really love people business, yuh know. But after all, I'm the fucking queen. So, it's not anything bad, it's just a good gest. What's the word? A good, why am I my cousin Lion Melter? It's just a good gesture. When yuh listen to Tall Up a sing and Spice a sing, unu just imagine it in, oh, Queenie, calm down. Imagine it into unu head. Without Queenie voice inna unu brain, just imagine. Put the two a dem voice and seh, bumboclaat. But that's either near nor there. Mi know, mi just a go and put in my little work, my little catalog, build up my little catalog. Yuh know, watch mi hairstyle, mi do good, good. Peel it and curse it down in a treetop, pick up the blossom. Make mi hold yuh hand, girl. Look goodie. Mi nah lie. Mi look like my husband. Yeah. It's still my husband. I will itch up a laugh. I still my husband. Move unu dirty ass pussy bumbo. But wash unu pussy, man, and go. 'Cause White nah accept yuh. Fuck out hairstyle, no. I fuck out hairstyle. Why, mama cousin, come here in favor? Well, it's a beautiful day, smile with the world, put the problems away, welcome the love. Yes, welcome the love. It's a beautiful day. It's gonna work out right. All you gotta do is keep your goals in sight. I think about you every day. Yo, big up yuhself, yuh know, Queen Lady Gangster. Mi love di happiness pon yuh face this morning. Dem cyaan stop yuh, yuh know, Queen. One Queen, yuh know. Yuh nuh know wi family a blessed family, man. One Queen and di rest a dem a butter bean, yuh see it? Yuh know wi family bless, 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 bless Walker Broad family. Yo, dem never know seh wi grandfather Walker Broad. Right? Dem are, dem are. Wi grandfather a go foreign and di plane punch and him just seh, "Fuck that shit. Walk di rest a journey." And dem won't even understand di history, right? Yuh hear that? Woo! Yuh know, yuh hear that, people? A so dem tell mi inna di community seh mi grandfather did a go foreign and di plane punch her. And him just come so boom and walk di rest a journey. And wait pon di plane. Walk. Walk, him walk abroad. But anyway, I hope everyone out there is doing the right thing when it come on to their goals and their dreams and what dem have as an objective in a life. Focus on it and don't be distracted by other people. You know, and as Farrakhan would say, when you see a brother fall, don't laugh because you don't know you're up against the same demise in life when you're going up the ladder too. So don't laugh at nobody that you see tripping or happen to have a slip and fall, my people. Please. Logical talk. You understand? Logical talk. Give each other encouragement and strengthen each other. We are up against a dirty system that is trying its best to wipe us out as a nation. Yes, and we gotta recognize that and Yes, come together. Samurai, cousin, my auntie son, my mother nephew. Yeah, man. Bless up Miss Chichi anywhere she deh. Bless up Miss Blandine anywhere she deh. My big, big auntie. DJ, I love you, my darling. DJ. Rough and rugged. Chichi, but auntie, I big up all of my family dem at Saint Thomas. My cousin dem. Yeah, man. Little cousin dem, all of my generation. Big up yourself, you know, cuz. Nuff love and respect, man. You know, we just tune in to heal up. Bless up, you know, the Most High bless up, you know, 'cause you know, your blessing different when you chant it, you know. Yes, man. Whatever energy of encouragement I have, I have to give it, 'cause, you know. Yes. I wish we could the last thing we can put out. People, so let's all direct our energy in a positive manner, please. All right, Lion. I wish music a the last music you put out. One song when you reason, we seh, "More time life stressed out as fuck. From the landlord to the children and the bills dem piling up. And my taxes, I know. When so much pon mi plate, I know mi can't eat. Mi toss and turn a night, I know mi can't sleep. So much things deh pon mi mind, I know mi can't sleep. And if mi try fi show you, you still can't. Queen, just bun a big spliff and go and space out. Some go snort a few lines and get lace out. Some drink off the bar and get waste out. But fi I and I, Jah take my case. 'Cause mi smoking gelato. Gelato. And mi brain feel, I feel like it win a million inna the lotto. The whole England, Africa, Europe, America know the motto. I melt this here and go straight. Gelato. That's my cousin Melta. Big up yourself. Help them. I'm out. Out. Blessed love, cuz. Yeah, man. Nice cousin. Yes, we are crazies. We gonna do the prayer for man. Let's pray. Because we come bless up the life. Some conscious talk, and we shall say, I don't know my everyday. The Lord is my shepherd. I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth our souls, all our soul. He restoreth our soul. He leadeth us in the path of righteousness for his name's sake. For even today, for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. A big singer, you know. Yeah, man, mi a train mi voice and a get better and better. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over.